Mane bík sikam démpé মানুহ মৰিব নোৱাৰে। Keneke mílo bík okai dém, bík génam longpen dém tolo rubupé igela, komor side dém tolo ísito pagluktak. Odok alesoni side dém এটা ঘাটি, মাত্ৰ এটা ঘাটি দি পেলাই odo íkeposuldung. Just íkeposuldung. Takam Mising régam kumpasudung ngok Mahatma Balo YouTube channel sokké kumpasudung, silokké anu video sokké. Odokké Mising régam airupé médípénam khobor ko sémpé ngoluk Mising ko akom Guwahati bolo mogetomna ngoluk khobor ém padung. Asolote bí mogetoné okké hol sikané sé video so appíngém kinnaye. Dolu dé hoise Dhakuakhana homosti lok Bijoypur dolu émkodok. TMPK kendriyo homiti lok AGS Jotin Pegu ké ao Rutum Pegu bím Guwahati bolo ager gera dungai émdak. Ager gera dungai mane bí ukum dokké yoknamé séropé 1 tarik do bí yokkang émdak, 1 tarik dokké yoklam bíro érang tani khobor pangkumala. Supak khobor ém patakku je bík ao dé okké sula sila dung émna. Gotike loi kapidom sipénam pikan ghotonat kapidom ghotipénam pikan buluk érang tani kangkanopé A to Z kahini ém lubiyépé, so appíng mane video ém last dopé kalík pola. Airupé mane édé khobor kídém pala, airupé médír mésong kadak. Jihetu eikidin aipé lentilai dung ngolukké, Ohom bairo ager gera tani kídé kapé inné safety mapé idung émdak. Kintu Ohom arang so ako ngoluk ko ako mogetomna tatpadung, ba okké sul sikang émna tatpadung. Gotike loi A to Z kahini ém supak nolu kangkanopé sé video so kinnaye, buluk érang tani okkom nolu takji, mogetoné nai okké sul sikané A to Z kahini ém nolu kinnaye sé video joriyote, appíng video ém last dopé kalík polai. Runam Rutum bí sikang émna ngolu tatbekdung, odokké no bolo siko jega bopé gíka émna ngolu édémsin kinpadung. Acha, siko jegat okolo wan, bík, actually sokké keita do bí gílen gel kapé kodé yokkan aru bík siko jega bo gutei details doying kídém no nischito bhabe ajjoko kindag émna ngolu tatpasudung. Nok kindam dém lukitoka. Ngolu okai do, কি বুলি কয়, 1 তাৰিখ ৰাতিপুৱা 8টাৰ পৰা 9টা বজাৰ ভিতৰত kodé. So bí ané abu dokké bong bí dokhang olo dudagai. Dokhang olokké bí okai gakhir ko so dolu sok laraku gakhir langkapé émna gíkangku. Gídakku pisot dém bí tani dé yokkang émna ngolu prai 11ta 12ta dokké kindu. Mane longé 11ta 12ta? Mane 1 tarik doi? 1 tarik do. Longé 11ta 12ta do yokkang, mane পূৰ্বতেও তেনেকে bí Ranger cycle ko bomna gíkangai. কিন্তু এইবাৰ আকৌ scooty ko bomna gíkang. Gakhir langkap gídang gela bí yokpagla. Bí agoring kérémpé okolai gílen gadupé, ajon arum ladilo okolai gígodupé émna méla. Ngolu magola gíddom. Bí, ngolu mabek sutoku mane ngolu বিশ্বস্ত সূত্ৰে mane ngolu Biswanath Chariali bo dung émna ngolu, scooty dé Biswanath Chariali bo dung émna ngolu khobor palu. Mane kei tarik do? Mane 1 tarik do gílen kang, kintu kei tarik do khobor pa? 2 tarik do gíto. O, 2 tarik do nolu mamun ngolu অনুসন্ধান কৰিলো ওচৰে পাজৰে। কিন্তু ngolu mote ওচৰে পাজৰে নাপাই মানে 2 tarik do ngolu bolopé gíto, Biswanath pé gíto, bolo gíla, okai dok mane Biswanath Chariali bo এটা outpostত mane bulu চাহ বাগান এলেকাং kolo mane scooty dém. চাহ বাগান dok amin dém kindang ne? চাহ বাগান dé mane okai dé, কি বুলি কয়, Trinipati, কি, আৰক্ষী চকী na mane okai ko dungna, outpost ko dung. Édé outpost dok ei side mane, ei চাহ বাগান dok চাহ pokapé gíné néngé kabek suto mane. Scooty dém first pé kabek suto. Scooty dém first kabek suto 1 tarik longo dém. 4ta boja do bí scooty dém orok jega do চাহ বাগান rui dok lula leta. Émna ekdom mane, কোনোবাই ক'ৰবাত okolai gídupé émna méla bí বাগানীয়া kídé চাহ নিজৰ কামত লাগিলে। তাৰ নেক্সট দিনাখন orok mane চাইছো আকৌ কামলৈ আহিলে বাগানীয়া néngé. Émna ekdom সেইদিনাখনো সেই একে ঠাইতে আছে। Mane longkon do sin na? Scooty dé 2 তাৰিখ দিনাখনো। 2 তাৰিখ দিনাখনো তেনেকে থকাৰ কাৰণে ৰাতিপুৱা 7টা বজাত বোলো, এই আৰক্ষী থানাত মানে আউটপোষ্ট খবৰ দিলে। খবৰ দিয়াৰ লগে লগে মানে আৰক্ষীয়ে গৈ পেলাই তাত মানে okkaidém, scooty dém বিচাৰ খোচাৰ কৰিছে মানে আৰু। ফটককৈ কৰে bulu kabéksuto. Kabéksudak লগে লগে bulu potuye kapui marigela. Ngoluk kolom malík takai édé okkaidém scooty dém. Aru édé scooty dok number plate dém scan gela mane bík babu dok heri dém, number dém lalen gela bík babu dok phone na ngolu bolo mala gípíto. Gípídak pisot ngolu bolo গৈ পাওঁ মানে scooty dém থানা dopé langal letakku. Thangar tani dém ka? Tani dém odo olop ngolum একো খবৰ দিয়া নাই। Odokké bulusin mane nolum lubi mangane odokké sil dung ba dém pam. নাই, নাই কোৱা। প্ৰথম অৱস্থাত কোৱা নাছিলে। তাৰপিছত আকৌ বলকে পৰিল দুনে ককে মানে হেৰি বকে, এই কি বুলি কয়, বিশ্বনাথ বকে পৰিল দুনে ককে মানে ngolum আগবঢ়াই আনিলে buluk লগত ngoluk আগৰ পৰা মানে ৰাতিপুৱাৰ পৰা okkai যোগাযোগ আছিলে আৰু। যোগাযোগ আছে। Bulu ngolum lamténém kinma bipakam na মাজত ধৰি পেলাই আগবাঢ়ি আহি ngolum আনিলে। অনাৰ পিছত bulu মানে ngolu gípíla kadu scooty dém kadak pisot kodém অনুসন্ধান কি পালে ছাৰ émna ngolu tattoném মানে kode, police kídídé কৈছে, kodém অনুসন্ধান এতিয়ালৈকে পোৱা নাই, ngoluk kodém। কিন্তু ngolu বিশ্বস্ত সূত্ৰে গম পোৱা মতে kode, ko আকৌ 15-16 বছৰীয়া ল'ৰা এজন মানে ছুইচাইড হৈ আছে émna police kídídé ক'লে। Émna একদম ngolum gímomapé bolok poril dune ko anyi dém, TMPK ine ko anyi ko gíbola, aru AASU lok কৰ্মী anyi ko gígela. Bulu এই জেগাত গ'ল মানে য'ত ল'ৰাটো এক্সিডেণ্ট হৈ আছে, ছুইচাইড হৈ আছে। আচ্ছা। Odop bulu gíkang, bulu gígela ngolum photo dém bitakku যে sé kosé নে kosé মানে। তাত ngolu চালো মানে photo do ইমান এটা ধৰিব নোৱাৰিলো। গতিকে ngolu aru galuk dok colour dé অলপ বেলেগ হৈ আছিলে মানে, হেৰি ব্ৰাইটনেছটো অকণমান ajok bibara letungai, সেইকাৰণে colour dé oinu dagai। পুলিচে ngolum ক'লে, ইমিডিয়েট আহক, noluk kouene, noluk sékkene émna কোৱাৰ কাৰণে ngolu তাত গ'লো, তাত গৈ মানে চাওঁ মানে ngoluk kouge dé। মানে, odolopé bí okkésol siko ísídokké lai takbon. Lai mana, bulu lai mana. Ngolu kamaisém, ngolu অজ্ঞাতে bulu lai mang émna bulu তেনেকে ৰাখিছে। আচ্ছা। তাৰপিছত ngolum মাতিলে, bík babu koila baba ta koin gíka। কিন্তু bulu ngo aodok মৃতদেহ ngo নাচাওঁ, ইমান সোনকালে মই নাচাওঁ émna bulu কোৱাৰ কাৰণে। Aru ngo aodé mang émna bulu মানে lusula, bulu gítomang ngo গ'লো, ngo গৈ মেলি চাওঁ মানে, হয়, হয়, kodé। Aru kodé মানে, স্কুটিটো য'ত আছিলে, তাৰ পৰা প্ৰায় 6-7 কিলোমিটাৰ আঁতৰত এই চৰম সিদ্ধান্ত লৈছে। গতিকে ngo ভাবো, édé ager dém details ager dém bí scooty dém kodok rasok lukampé 10-12 দিন আগত dokké dukayo sudung। Bí আকৌ এনেহেন মানে নতুন শিকাৰু এজন, okkaidé, kodé। Kapé Biswanath Chariali bo dukpílayen। য'ত মানে এটা স্কুটিত মানে okkaidé bík full টেংকি dé 3.5 কিলোমিটাৰ, কি, 3 লিটাৰ, 3.5 লিটাৰ মান ধৰে। Odokké bí কমচে কম bí তিনিবাৰ মান ফুল টেংকি ভৰাব লাগিব তেল। Acha, nolu kinkampé na, kodé poisa pati ba édémpé okai bomdagane émna dagane. মানে abudok lukampé bí 1 টকা এটা bík হাতত নাই। ইয়াৰ কাৰণে পৰিকল্পিতভাৱে sékai bím নাই উঠাই লৈ গৈছে, নাই bím পইচা bigela gíbon। নিশ্চয় কিবা এটা আছে ইয়াত। ইয়াৰ আঁৰত কিবা এটা আছে। ইয়াত ৰহস্য নিশ্চয় আছে। আছে। Aru bolok scooty dé এটা জেগাত mégela ইমান আঁতৰত bí যে এনেকুৱা এটা হেৰি ল'লে, সিদ্ধান্ত ল'লে বা য'ত নেকি অচিনাকি জেগা, ai? অচিনাকি জেগা। Scooty dém ৰাখিছে bí বাগানীয়া জেগা kolo। আকৌ bí নিজে ছুইচাইড হৈছে okkailo, Karbi জেগালো। কাৰ্বি জেগালো। এনেকুৱা অটব্য অৰণ্য মানে দিনতো মানে তাত হাতী জোং নল'লে মানে মানুহ যাবলৈ অসুবিধা। Édémpin yumchi yumrang jogga। Odo bí মানে এখন হাবিত নদীৰ কাষতে মানে ané kodung, aru ané dok kérang do takpiang sing amíng kolo bí তেনেকুৱা এটা অৱস্থাত উদ্ধাৰ হৈছে। Édé bona asol main do dai. Acha, bortoman aru kodok silot dé মানে এনেকুৱা এটা পিছত bík silot dé মানে কি, odo sékai দ্বিতীয়জনে জড়িত mamílo. জড়িত mamílo, édémpé মানে bík sikam démpé মানুহ মৰিব নোৱাৰে। কেনেকে mílo bík okkai dém, bík génam longpén dém, tolo rubupé igela, komor side dém tolo ísito pagluktak. Odok, Alesoni side dém eta ghati, matro eta ghati di pelai, odo íke bosuldung. Just íke bosuldung. Acha.